kei hong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin a kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, dik ding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Te lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin a kei tung na hoih hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lawm mahmah na tawh i lian maw? Alai, siapa khut beng na tawh muak ding ne guai. Amen. Halleluiah. Inn nuai lamah pawlkhat om lai a, Jacob tua lamah teng hong hawl phei uh. No secure in outside, okay? Very cold. Hong pai vua leh, hong pai vua leh. Ai vele tuni Topan thupha hong pia ni thak. Nitang bel mukha kei hangin a yang khuavak thak ngah sang maw. Ei kiang pen nivang tawh a nungtate hi hangin a, Pasian zia mahmah hi zaw maw. Pasian zong ei mi da i muh theih loh a yang a Pasian vang pen tua dan mai pah lo. En, ei a pen zia tampi tak i kim i pam ah om in a, Topa thupha hi cih pulak hang e. Topa na hong kalsuanpih, ni khat khit ni khat Topa na hong tonpih to in a, zingciang na ulai zong a kingah nawn lo ding hi ta in maw. Tuni pen last and final hi lian hi ta e. En, tua hi ciang a tuni pen nasia takin a, i sinsa teng zong, i ciapteh pawlkhat om ding, i tel loh ahi zongin, i tel dektak ta pawl ci ni maw. Tua pen bel kician pek kei veng aw ci khong ahi zongin a den ciangin a zong, siapa kiangah, sun lam ciang suak ve maw. En dot theih ding hun zong, tua kihong ni in a, en tua zong a kuamah peuh hanciam teng ni cih pulak ni in a. Kha leh tuni hunte Topa na ompih nading thungetna apna ken hong nei ning maw. thungen ni leh, no zong na lungsim uah na ki-ap vo leh. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nuam mahmah ung ei, nong in nong hehpihnate kicing a, geelna ngaihsutnate, laidal laikung tung bekah Topa hong hisak lo a, Topa Pasian, nong taksuahsak a, bek tham loin ni nih sung tawntung Topa nangmah thusinna lasinna khempeuh nong makaihnate lungdam kong ko hi. Tuni-in ah zong a ni thumna Topa nangmah in ah ompih a, zingsang khuavak thakte nong musak a, ka lupna tek panin ah Topa nong phong lo kik bek tham loin tu-in ah zong na thu na la sin thei dingin Topa na tate nong kha a ka nuam uh hi. Hong tung khinte nangman thupha hong piaksak inla, hong pai laite zong lampi ah nangman na cing na kepsak in, cidam takin hong tun dong leh Topa Pasian, hun sung khempeuh kipat a kipanin ah nitak ka zawh ciang dong uh Kha Siangtho Pasian in nong kithuahpih ngiat ding leh Topa tuni sung hun khempeuh ah Topa ka zak ding uh na kammalte hangin mimal kim nuntakna ah Topa khaici bangin ah Topa kituh ngiatin, a kituh mawhmawh bek tham loin po in palh a, gahkhia a, nangmah minthanna a kilangsakte bek tham loin nangmah nungzui taktak hihna zah a zah miten muh in telin, koten zong Topa nangmah nungzui hihna, Topa lenkip na tate mimal kim ka hih theih nadingun Kha Siangtho in ah hong makaih inla hong kalsuanpih ta in. Ka hun ka nai khempeuh le ka nuntakna khempeuh na khut sungah Topa Jesu Khazih min suangin apin thu kong ngen khawm uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, siapa khutbetna tawh muak pah ni ei leh. Amen. Bang ai ta, sianu le siapa hong pai leuleu ding uh lei lamah te maw. Ok, bang ai ta, zani again. Okay, we're gonna teach. One, two, three, go. Pa kammal lawp mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Khatvei lai. Topa kammal lawp mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Last time, one more time. Topa kammal lawp mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Okay, khut beng Topa pahtawi siasia ni le. Okay, very good. I vekpi-in a simkhawm ni maw le, ei takah nuntakna thak maw. New life in Christ cih maw. Simkhawm ni le. One, two, three, go. Nuntakna thak, new life in Christ. Hihna thak, new identity in Christ. Ngimna thak, new purpose in Christ. Vangliatna thak, new power in Christ. Standard thak, new standards in Christ. Level thak, new level in Christ. Champion thak, new champion in Christ. Khazih tangmi thak, new ambassador for Christ. A lai sai. A thak bangzah ta, a thak bekbek. Giat. Hi zen ei maw. Numeite in puan thak deih zaw maw, puan lui deih zaw? Puan thak. Tu-in a nuntakna a lui khempeuh pen paikhia ngiat ding maw. A giat a lengto zihziah ding hi ta ei maw. Nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak. Lot ngah zo diam? Nuntakpih ci thada, a lot ngah zong lot ngah zo lo ding maw, ci a piang thei lo maw tua. Ok, khatvei lai ci khawm ni maw le, nuntakna thak, one, two, three. Nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak maw. In tun naupangte mah thei kei nu cin ah. Hia, nute pate bangin thei ding maw. Kawlgam a i om lai-a standard le hih lama i om takte standard a kilamdanna bang om ai ta inn sungah. Ei lam khawngah vok khawng kikhawi ziau mate inn nuai khawngah. Tate i dai len buk mahmah zong bang ci ai ta. A lem hia? Lem lo, tuni lamah a ci a bang ci ai ta. Tua mah bangin ah Khazih sungah zong i gam kilaih ta ahih manin ah i zat nawn loh pawlkhat om e. Inn lamah i tate bang ci ta, i ut le bang ci thei? Sat thei, kiu thei, sui thei, vua thei. Papite bangin zite bang ci thei? Inn lamah vua thei hi mawk e, zite vua mate. Kawlte bangin ah ahi bang ai ta. A yu kuai awng yaih mah, a te suai awng chit a. A ci, sia nu bangin a lu pei kei mah. Cinopna ai hang hi takah tua dan kingah nawn lo maw. Bang hang? A rules kibang lo, a gam kibang lo, a kumpi kibang lo. Tua le tuni-in ah kei Jesu kumpi gamah om tang a ci teng khulam. Tua le Satan zia a bang dia om om lai i tel diam? A zenzen in ah hi takah, i tate khawng ei a i ta cin deihtakin a va satsat leng ei koi tak tung ding, thong tung ding, gilbem tung ding hi lel ei maw. A hang bang? Gam kibang nawn lo. Tua le tuni-in ah Jesu gamah, Jesu ka kumpi hi a ci teng khut lam lai ne, gua khat vei lai, Jesu ka kumpi hi. Okay, Jesu ka kumpi. Okay. Now what we would like to do is, pasal teng hi lam a maw. Okay, tua khit takteh nungak teng pen hi a nawl lam hisak ding maw, nupite hi lam hisak ding? Nungakte hi lai a maw. Okay, nungak. Nungak le tangval, all the youth group here, because I'm gonna give you different assignments today. Nupite hi lam maw. Ma nuam sa lai lele, mate. Hi lele, hi lele, Senfil. A kisin nua. Okay. Pai ua no zong. Naupangte hi lamah. Ya, ya. Mercy te tawh. Hong pai, hong pai, pai, naupangte zong. Bang hiam cih leh, you will have a different project today. Tuni a pen thu ngai ngeungau ding bek hi lo. Na sep ding uh tam cih takah tam ding maw. Naupangte tawh sep ding om ding lai ve. Naupangte zong, okay. Ei laka Sunday school siamah sem bangzah om? No teng maw? Okay, tua leh no naupangte gual khat a siamah khat ta ta na tu maw? Tua leh amau teng tua hi ding. Tua leh I can guide all of you. Okay, lem maw? A lai sai nuam in ci. Mailam mu thei lel maw? Okay. Okay. Tua leh tun maw, lot ngah kidem photphot ding maw, lot ngah kidem ding. Ei nupi papite na a Zolai tawh lot ngah ding maw, nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak maw. Ina naupangten a Manglai tawh maw, new life in Christ, new identity in Christ, new purpose in Christ, new power in Christ, new standards in Christ maw. No ama a bang khat tawh maw, phone tawh en ina na bang khat kik keu le tawm khat tel hak deuh diam thei lo maw. Note na kisin di ve ua le bang ciang na ngah zo hiam papi teng maw? Ina nuntakna thak cih maw? Simkhawm dingin cikhawm ni ci khat maw? Ding. Okay, try to get Try maw. Memorize. Okay. No le maw. Ha? Ina, new life in Christ. New identity in Christ maw. Hong sin pia kik ding maw. Tua pen i khuak a start photphot hi a ngei ven. Tua kei le bangzah ta i gen hang lut lo de cia maw. Hi di vawle no teng. Nuntakna thak. Nuntakna thak, hihna thak maw. Khazih sungah mi siangtho na hihna maw. Ngimna thak. Vangliatna thak maw. Khat a goal zaw deuh in hisak lai ning maw. Gahpha Khristian te pen zungthuk kha ding maw. Hisak lai ning maw, ka lai sai. Pah lian ahi ve tuni pen. Wow. Kawtengin ngah. New life in Christ, new identity in Christ, new purpose in Christ, new power in Christ, new standards in Christ, new level in Christ. Ka lai sai. Na sia mahmah sam e guai pen. I zak ngei loh vive hi ta maw, tun pen leng to dih ta. Hih pen gahpha Khristian maw, gahpha Khristian, Khazih sungah zung thuk kha hi ngiat maw, nuntakna thak, hihna thak hi ngiat ahi ve. Nidangah pen nang pen Satan i ta, tun pen Pasian i ta, nidangah pen mawhnei mi, tun pen nang mi siangtho maw. Tua tengah sual ding a guai. Tuni pen biblically based, biblical le practical. New life. New life in Christ. New identity in Christ. New purpose in Christ. New power in Christ. New standards in Christ. New level in Christ. New champion in Christ. New ambassador for Christ. Wow, tua giat teng na sia mahmah ci. Den cia naupangte a ding zong, I will also make a case study for you maw. No a ding zong. Upate ka le ka engsa piak le naupangte kibang lo di lai a tun pen. Vekpi a leng to ziahziah di. Buai ci ta buai sak di. Ei a laka i kihilh bang ai ta. Piangthak bek hi sam ve, tua bek bek hi zen, khat bek bek hi zen. Nuntakna thak, nuntakna thak bek hi zenzen lo maw. New life maw. New level in Christ, new champion in Christ. Hi lai, hi lai maw. A sia i si sia vek nuam lo di ta. Tu naupang teng nang seven sam mahmah. Oh, lungdam e, hia, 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 hia. Hua lam koih din lawmten. Huate nong mu kha leh. Ai, ai, hi lai na maw, hua lam koihsak ni. Sel khinkhian pian ni. Nong kiduh gawh kha leh cil valval leh nawngkai ding ente. Tuna. Tuna pang teng kitheng zo lian e. Ama idea khat. Tuna pang teng nong theng sai pah maw, tun teng nong lem to pah pah dia. Tua tu van kei leng pen lawm teng hi na. Ko ai kei ci lian e cia maw. Ok, lungdam e. Coffee. Om nawn lo lem lele. Ok. Ok, who got? Kua tengin ci thei? New life in Christ maw, nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak. Tua teng hi ziau e maw. Papi tengin na hih khawm ding aw guai photphot ah. A cian ding deih hang ai maw. Tua hi leh i lungsim khat pen i khuak kihong pan e. Tua hi kei leh, zania i leh te khong om thei lai cia. Na sela tutung bel. Siapan ngah ta maw. Eight. Eight level maw. Ok. Na ma pen nuam sa ai tai. Seven sa lian e ma. Tuni pen vekpi a nupite naupangte vekpi a hi hi ni maw, na sia mahmah standard thak ta maw. Khau pai ve. Siam, siam siu te ciu a. Ok, khat vei lai maw tun. Tua ciangah no seminar kahte le kah lote kilamdang keng kici thei nawn lo di tai ve. Papite ci deuh aw le, papite, papite. Pan aw, pan aw, pan aw. Hi e, tun nupite ci ziahziah hi ven. Naupangte le naupangte, you got it? Ok, ci aw le, no teng maw, en lo ding. New life in Christ. New identity in Christ. New purpose in Christ. New power in Christ. New standard in Christ. New level in Christ. New champion in Christ. New ambassador in Christ. New ambassador for Christ. Ok. Man maw, man maw. Hi lai aw le. No ready maw? Okay, ci o le. One, two, three. In Christ, Okay, try dih maw le. Ngap mahmah. A thu a pum ngap pong ci bang zong khia. Okay, tua le kuan pan ding. Nupite pan sang dih maw le. Okay, nupite pan dih maw. Okay. Nupite pan ni na. Etsa maw, et lo sa? Et lo, okay, et lo maw. Okay, okay, et lo sa maw, et lo sa. Tua khit takte, then the three levels of commitment zong den ciang en to lai ding maw. Guai three levels, ci dan tam ei mete tutung na se lo hai tai ve. Den te zan niang pai nai lote a ding maw. Those who did not come yesterday because of your schools, I gonna teach you how we relate with Jesus in three levels. Okay. Tua le tua mana maw, hi taka tunia hi sin ding, gahpha Christian Khazih sungah zung thuk kha cih tawh kisai maw. Okay, nupite ready maw? Okay, nupite ready maw? Okay. Tua le kawm lam en maw le kawm, na vekun dingto, dingto. Dingto ding. Kawm lam hi ding maw. Na cih mawh mahmah le en sim thei. A yang vel man sungah, video sungah om dei cia maw. Okay. Tutung pen gahpha i hih theih nanga hih giat kisam hi zen e, step giat maw. A lai sai. Lawmte. Siapa en kei maw. Okay, okay. Hey, no gel, no gel, sianu le, a lai sai cin zong. Na di. Ciamte lai ta, okay. Okay. Okay, okay. Oh, okay, focus. Okay, nine wo le naupangte maw. Okay, you will give to 0 to 10 ma. Thak, standard thak, level thak. Wow, siam luai na sa luai. Okay, 0 to 10 mat bangzah pia dih a le guai? 100, lai maw. Okay. Tua le naupangte maw, naupangte. Okay, stand up, stand up. Okay, a lai sai. Thupi ei tawh pen vel. Hih teng tawh kalsuan leng vel, a puk nawn lo dih tai maw. Okay, ready maw? One, two, three, go! Purpose in Christ, new. A lai sai. En ve, tua hi ziau e maw, en khat veivei. I tate lai lot ngah zo lo i sak le nak lot ngah zo lua. Amen. I nute a khuak hoih lo i sak le nak hoih lua maw. Hehsak leu cin kum 10 a zong mangngilh lo dih lai ve. Okay. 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 Na sa luai tai maw tun. After that, I gonna explain it to you, okay? And, yo le. Na thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak. Wow! Na sa luai maw. Okay. Khazih tangmi is like a ambassador maw, representing someone. Tua ciang tun, one more, one step further maw. Na vek ua mun khat ah kihih ding in ah, with action, interpretation. Gentehna nuntakna thak bang ahih leh nuntakna pen koi cih ning no? How would you express nuntakna pen? Nuntakna. Nuntakna thak maw? Tua khit teh bang ai ta, hihna maw, new identity. New identity means that nidang in ah maw, nang pen Pasian i mi hi lo, tun Pasian mi maw. Okay, I gonna ask you one thing. Tu laitak kei Jesu gumpa honpa in sang khin a ci teng khut lam ni, honpa ciang maw, honpa. Okay. Tung na mei khia kik ding. Mawh nei mi hi ing a ci teng khut lam, mawh nei mi hi ing ka hi hi. I'm a sinner. Mawh nei mi ka hi a ci teng khut lam ni, mawh nei, mawh nei. Mawh nei mi ka hi hi. Maw, khut lam maw, mawh nei mi ka hi hi. Okay. Man lo ai ve tua pen. Maw, Jesu gumpa, nang i hihna tak a man lo. Ok, tua le tun. Ok. Tun sim pan ni maw. Ei le ei mawh nei a i kimuh laitak maw. You are no longer a sinner. Okay? You are no longer a sinner. You are a child of God. Maw, limtakin ang gen ding hing maw hi pen. Ei bang dia keden i hiam cih leh, ei le ei pen banga kimu hiam cih leh, mawh nei mi a kimu den. Maw, mawh nei mi lo in ah, nang pen kua na hiam maw? Who you are in Christ. New identity ahi ve. Who am I in Christ? Who you are in Christ. Hih pen hihna thak maw? New identity. Ok, tua le hih group teng maw? Ok, ng ding vua le, no, sang naupang group teng. Paul a cihna pan maw? Ephesians 1:1 to 2. I'm gonna make it very big for you, okay? Yeah, is it big enough? Person, when you receive Jesus as your Lord and Savior, you are no longer a sinner to sin, but you are a child of God, a holy person, and a faithful person in Christ. Hih i tel loh man a i new identity, hih pen theologian a kici te nong tel lo e. Bang hiam cih leh, ka deih het loh khat pen bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, amau, I'm just a sinner saved by grace. Tua pen nang i idea hi nawn lo. You are no longer a sinner. God doesn't consider you. God doesn't see you as a sinner, but as a child of God, a holy person set apart for Jesus. If anyone is in Christ, what is that? The old is gone and the old has come and you are a new creation. Hih tuni-a new identity pen i embrace ding thupi hiam maw? Tua hanga, what are the next steps for a Christian? Na se luai, simkhawm ni le Paul a cihna pan maw? One, two, three, go. To God's holy people in Ephesus, the faithful in Christ Jesus, grace and peace to you from God Father and the Lord Jesus Christ. Okay. How did Paul address, okay, the church, the believers? He called them what? Holy and what? Faithful. Khatvei ci lai vo le, holy and faithful. Okay, na tu kik vo. Thupi mahmah maw. Tua kipan na new identity in Christ pen sinner hi nawn lo. Khatvei gen lai ni lamah te maw. Tun. I Paul. Ci khawm ni le. Jesu sungah cihna pan sim ni maw, hiang no a zong golsak leuleu ni ngei. I vekpin sim khawm ni maw, no, Pasian sawlta, sawlna tawh cihna pan maw. Simsak ua le. Keimah Paul in Efesa khua-ah a om thu um mite, mi siangtho le mi citakte tungah lai ka hong khak hi. A neu nihna, eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Holy a khiatna bang? Siangtho ahi ve, mi siangtho. Tuate faithful a cih pen bang ahi ta, mi citak. Tua hangin ah Efesa khua a te pen sawltak Paul in no mawhneite tungah, a gilote tungah ci maw, bang ci? Mi siangtho le mi citak. Khatvei lai, mi siangtho, mi citak. Na giate kia na ci ho guai, nang pen na ci ho. Khazih sungah mi siangtho, mi citak na hi hi. Khatvei ci lai ne, a min pen mai ta, mi siangtho, mi citak. Maw, khatvei ci lai ne, khatvei thum, mi siangtho, mi citak. Khatvei lai, mi siangtho, mi citak. Khatvei lai, kei pen ci ngiat ne, khat nih thum. Kei pen mi siangtho le mi citak ka hi hi. Khatvei lai, kei pen mi siangtho le mi citak ka hi, na giatte ci lai ding. Nang pen maw, nang pen mi siangtho le mi citak na hi hi. Zahpih ci se la, nang pen mi siangtho ci pong maw lo di. Zahpih lo di, mi siangtho lo takpi a siangtho maw. Khat vei. Mi siangtho ci pong maw kan ci lo. Ok, khat vei la. Hi maw a siangtho ci dan khat a. Khat vei lai maw. Nang pen khat ni tum. Nang pen mi siangtho, mi citak na hi hi. Tua ding ahi ve. I hihna kilaih maw. Tua le pawlkhat ci ding na hi ve ua. Pastor, mate, you said that I'm a holy person and faithful, but I sometimes still sin. Na, Pastor pau, tua le mi siangtho, mi citak ci napi in kei ka cihtak zawh loh hun om a maw, ka mawh hun om a, ci kha ding na hi maw, ahi a guai. Tun tua thu gen ding hi maw, a tomin ah, tua hi takte a ban pai ding maw. The first one is new identity pen i hihna thak i tel mahmah ding thupi. Gentehna ci bang mai ne, piang mah thumang pen in ci. Piang le sang mong pai vawle. Piang le sang. Ganhing tawh genteh bang hi ve leng. Khat pen tuu, khat pen vok ci pong nin. Koi pen tuu, koi pen vok hisak ding. Piang pen bang. Piang pen bang. Vok hisak zaw ding maw, tuu hisak zaw ding. Eh? Ok. Ok, do. Khoro, do, khoro tuu pen a kang hi le zaw na pai kik in la. Kua le amah pen. David a kang silh pen hi le. He, ok, sen pia maw. Ok. He, na pa tangin pai o. Tang tha kuan hi le. License card ngah ding pai o. Ok, nang maw. See now you save your dad, right? Ok. Dang pen, Baba White Sheep ci pong ni mite kitel siam nangin amah pen a vom a silh man hi maw. Ok. Ana lu hi o. Ok. So, let's say this is Baba White Sheep. Ok. Amah pen, ci ni, black pig. Maw, pig. Ok. Let's say both of them fall in the mud. Maw, what is his identity? Sheep. Baba White Sheep. And what is his identity? Black ahi ve maw. Hih pen vok a vom ci ni maw. Hih pen tuu a kang. A nih tuak un ah buan lakah kia ci ni maw. Hih pan in ah ci ni. Hih pan in ah buan lakah hong kia uh hian a tuu. Buan lakah kia. Ok. In maw, tun hih pan in ah ci ni maw. Pa Khup hong pai amah pen, zani a kipan boss le Topa Jesu. Tuteng hampha kei ve tawh hoih vive ngah maw. Tuni an. Ok, pai dih amah. He is a savior. Ok. Aman a nih tuak ua, koi takah i ta, buan lakah om tegel maw. He, hong kai khia, ci hong kai to hia. Anin maw, kai to. Ok. Ok. Tua hi leh, amau tegel kihonkhia ta ci ni maw. Kisilsiang ci ni. Kua pen buan lak mah pai kik ding? Vok pen buan lak mah pai kik ding. Which one will go back to the mud? The pig or the sheep? The pig. Why? Yeah, he likes what? Muds. Tua hi cianga, i nuntakna sungah en kik leng, hih tuu zong koi ah kia thei? Buan lakah kia thei ve. Ahi hang amah le amah a kisin zawh le bang ci ding ai ta? Kei omna pen. Kei omna pen. Buan hi mawk in. Buan hi mawk in. Kei pen. Kei pen. Tuunam ka hih manin. Tuunam ka hih manin. Buan tawh kip kilawm lo. Buan tawh kikip kilawm lo. Taikhia ning ei. Taikhia ning ei. Hi pai ve. Tua nuai hi ding. Kei pen. Kei pen. Ka omna. Ka omna. Buanlak hi. Buanlak hi. Vok in. Vok in. Buanlak ah. Buanlak ah. Nuamsa ahih manin. Nuamsa ahih manin. Ka bualbual lai ding hi. Ka bualbual lai ding hi. What lesson did you learn? Na kikum pah uh hi pen ahi ta maw. Vok le tuu buanlak a kia ciatciat, buan tawh kisai in amau i muhna le amau i zongsatna le amau i ngaihsutna bang kilamdang? Na kikum pak uh tua. Hih i tel masiah pen cikmah hun a kibuai ding maw. In, i te uh sawngte zong khut pen nang piangsak dih ve uh a guai. A diakdiak piang. Tua sung teng Topa Jesu dan a thuak cih tak a thuak hi zen. Amah a lungduai penpen a kitel hi. No khawng hi le cin pai nawn lo dih ve uh cin. Papite, gen maw, papite no zong. No teng na kikum vua le, no teng thum zong, mipil thumte. Tua le, hih i new identity in Christ i cih maw. Ina, ei le ei mawh nei in kimu leng koi cih ding? Mi siangtho a i kimuh khit teh mawh kha zenzen leng bang kilamdanna om ding cih maw. I tel diam, khat le khat pen, khat pen mawh nei a kimu khat, khat pen mi siangtho a kimu khat. A nih tawh kua mawh kha? Hih tuu le vok dan mah ina, mawhna pen buan sung mah a bang ci ni maw. Tua le bang kilamdang ning ci no khatna, na gen uh le. Ei le ei i kimuhna na maw. He, tampi tak hong shape e. He, tun Calvin te khawng zong amau theologian ci pong mawk in. Bang ci le maw, just sinner ci tuang a. Grace le predestined tak a en ko. Pawlkhat, Khamtung a nungta dan hai. Amau pen leitung mi hi na. Tua Korintu sungah dan a, hih pumpi pen, tua Paul, sa pai ya. Thupi kei ci, tua kha hi. Okay, what will be the implication of seeing yourself as a sinner and also seeing yourself as a holy person? Hih pen term hoih mahmah e. A sia mahmah e tun. Nupite na kikum uh hia no? Mawtaw tung tuang dan a tu diam duam pong mawk in a. Te kikum. Mawtaw pi tung tuang dan a. No a tek tu pong mawk in tua dan lo dia kikum. Na kikum uh hia le guai, kikum maw, kikum lo, kikum maw. Okay. I lai om lai mate sia. Om maw. Dente hi to lai ding. Okay. Okay, lem lai lel he. Siapa sek sak leng cing ding. Ama cil mahmah ja. This is a very deep theology. Dena i gen pen bang hiam cih leh, nang le nang maw, hih tak Lai Siangtho in ah, dena i gensak pen, Jesu honpa le gumpa sang bangzah om, i vekpi maw. Ei lakah mawh nei bangzah om? Mawh neite khut lam. Mawh nei. Topan mawh nei a hong mu nawn lo maw. Mi siangtho a hong mu. Tua khit teh bang a hong mu? Mi citak a hong mu. Tua leh sia kei ka mawh lai a, ci khat om thei maw. Tua leh mawh lecin, tua mawhna pen bang tawh kibang? Buan tawh kibang maw. Tun hiah a kang pen tuu, a vom pen vok. A nih un buan a kia leh kua buan a om suak ding? Vok. Kua kipei saisai a kahto ding? Tuu hi mawk ahi maw. Tua ciang tuu bang pen tua pan a kihonkhia leh tua buan pelh ding ahi ve. Tua ciangah tua buan i pelh nop nai kei leh tuu mah ka hiam, vokpi ka hiam ci khat. Thupi mahmah e tua pen. Hih tengah i buainapi, ei mi buaina tua, ei le ei pen vok ma kimu, mawh nei ma kimu, mawh nei hi lo. Topan a siangtho hong mu maw. Tun tua leh tua dan tawh kisai na hi leh i nuntakna koici zat ding? Gentehna tua a mu khat le vok a kimu khat maw. Okay, man maw tun? Lem maw? Okay. Tua leh na hih nai kei uh tun pen nupi teng maw, mun khat na om liliai unla, ci ni in ah, drama khat create ding maw, piazat khat create ding in ah, bang create ding na hiam cih leh, dena Piangthak hi napi in maw, piangthak hi napi in mawh nei mah a kimumu lai khat le piangthak hi in ah mi siangtho a kimu khat maw. A nuntakna koici kilamdang ding, zingsang a thawh pan nitak dong koici kilamdang na om a cih khat maw. Tua piahzat dan khat a tom khat hong gen vua le. Gentehna mawhna khat bawl le zong kisik pah ding in ah hi nawn ci khat e maw. Gentehna mi gensiatna bang zong a tom khat hisak ding e. Tua pen drama dan lak ding maw. Ok, a tom khat ci ni maw. I pian hei bang khat nang maw. Mi siangtho mi citak a kimu khat le kei a tua ci mah ding cih tua tegel. A mawhna paisan nuam lo sawt le maw. Real life setting a maw. Okay, now create a story or a drama. Like someone who sees himself or herself as a sinner and someone who sees himself or herself as a holy person, but they both did something wrong, but the other quickly repent or something. Yeah. Just in a school setting or church setting or maybe at house or let's see. Well, what do you come up with? Maw, no khat. Yeah, and tua ding ah, nih khawng zong you will perform, right? Tua pen thupi mahmah maw. Hih pen new identity in Christ maw. Le maw no. Okay, no hih lamah zong na pai uh leh. Ya. A pite maw. No tua na mu un la. Nih suak ve, innkuan zong hi thei, bang zong hi thei. Mawh. Khat in ah, amau pen piangthak kici napi in ah, mawh nei mi le lang e a ci. Innkuan khat ahi zong, bang ahi zong. Tua hi tate khat in ah, ei pen mawh nei hi nawn lo. Jesu sungah i hihna thak om hi ci. Ahi hang a nih tuak uh a mawhna bawl kha, ahi hang koi dan a kilamdang hiam ci. No drama, a tangthu phuak tawm ding sawk ve, zo sian dan. Okay, na bawl pak uh le minute 5 sung maw. Kam maw, kampau maw, bang maw ci no. Bawl pak uh le, i ciapteh mahmah na. A nai lo ding, tua pen drama dan sawk ve maw. A dang khat pen in le gentehna ka mawhmawh hang Jesu in ci khat a na paipai amah mawh nei a kimu ai cia cia. Ahi hang hih pen ka tawng khat ci ni ci dan maw a nih tuak uh a. Mawh kik. Dena tuu le vok analogy sawk ve maw. Tuu le vok gentehna tungtawn a hih ei pen mawh nei a kimumu lai khat cian. Khat in director na sem, khat in pia, mentor na sem cia zong, khat in innkuan khat na sem cia zong maw. Tua le kimang real life setting. Biakinn zong hi thei, gentehna kitawng in ci khoi zong. Ai ke le inn zong hi thei, ai ke nasepna zong hi thei ci maw, mawtaw hawlna. Maw le, five, four, three, two, one, na kipan maw le. No, ci lua, i deih dan, tangtung ta. Hih dan ni i deih dan maw, tun den hih dan om suak ding, ken theory presentation hong pia toto ding. Hi vo, hi vo, i sin ding tam mahmah. New identity. Tua na tut dan uh hoih mahmah ei. Den ciang zong maw, presentation hon khat bawl suksuk ding i ciang a. New life bel thei khin a, yang new identity pana kikelian maw. I new identity ah mi siangtho, mi citak hi ngiat ding. Na sia maw. Okay. Okay, ready maw? Nupite ready na hia? Okay, okay. Minute bangzah? Okay, 3 minutes maw, sia minute 3 na hi o, minute 3. Everybody, everybody will still receive minute 3 ta khit ciang maw. Ngai nuam lua, tuni pen thupi mahmah, siapan pawlpi bup ci lian lai cia, tun pawlpi bup a hi to i cia maw. He, new life. He, nau neu cikcik te dong paipih le lua guai. A nuam mahmah hi guai ta pen. Minute 3 maw. A lai sai nop tuak e. Ya, nupi a le no group in na paisak pahpah uh. He, papi a le lamah. Nuam semsem mawk ve guai. New life. Lo, dena na lot gau zong na ci ve ua le. Khazih sungah nuntakna thak, hihna thak. Tua khit teh bang? Ngimna thak, tate vangliatna thak, standard thak, level thak, champion thak, Khazih tangmi thak maw he, tua tawh kituak a tun tua a pai suksuk ding cia, tun tua pen, zana pen nuntak tawntungna cih pen kigen gen e. A hiang a kigen mun lo pen, i hihna thak maw, new identity. Tua pen kigen nai lo cia, tua new hihna thak maw tua. Minute 3 maw ei, Zatlan, Zatlan, director na hi pak uh. Tua i focus pen new identity maw. Den ciang vangliatna thak ahi zong kitosak ding. Min thak, hihna thak, new identity maw, new identity in Christ. I hihna pen laih ngiat ding maw. Holy, faithful. Tua. Lai maw. Na man uh ciang gen vo maw. New life. New life, new power, new life, new identity, new purpose, new power, new standards, new level, new champion, new ambassador for Christ. Lamte nuamsa lua hi zia na. Tua ciang dena dana iau lai. Mu thei lian ai maw. Nuamsa lua lamte. Ayo i tong pa. Okay, students, are you ready? Okay, student, they're ready maw. Nupite zong ready? Ready, tate bang. Okay, very good. Okay, den ciangin a new identity, old identity en ni maw. Bang e? Ai ve. Ai ve, tungah hisak ding maw. Okay. Okay, kuan pan masa ding? Ha? Okay, okay, ai ve maw. Ya, nupi hong pai ua lei lamah. Come here, come here. Ya, tungah ci ei. Stage ah. Okay, school bullies. Wow, that will be nice. Okay, wait, wait. We'll start again. Okay, start maw. Okay. You want to present anything? School bullies ciang sanga bang khatna maw. Okay. And you can explain, this would be the first or something. Okay, come on. Okay, pai. Ei pau in a, he nu, ei pau le nute pate maw, he no explain pah ding. Tua le, he. Hih pen a Mumung pen maw, amah le amah sinner ci-in a kimu lai maw. Amah le amah pen, amah le amah pen mawh, mi mawh hing ci-a kimu lai maw. Okay. Tua ciang a tu amah school ah maw, sanga bang a bully kici. Yeah, still, mi ten, mi pen simmawh lai, vikna, vik nuam lai. Amah le amah pen ka pianthak hang kei hong hih ngamlah lo ding kai cih te pawl maw. Ka pianthak hang kei hong ngamlah lo ding kai. Okay, five, four, three, two, one. Go. Oh, hey, zia, zia, hey, hey. Okay. All right, that's one. Masa, zaw ding bek om maw. Okay, tun pen, second one pen, na, amah piangthak maw, Pasian, piangthak in amah zong, amah le amah bang a kimu. Mawh nei a kimu nawn lo bang ci. Kei pen mi siangtho hi ta, mi citak kaite, mawhna bawl ding hi nawn keng. Yes. Mate, tua pen thupi mahmah, kei tua hi ta ci maw. Okay, khut beng na tawh muak ziahziah lai ne, khut beng ziahziah. All right. Three, two, one, go. One more time. Say it one more time. I'm a child of God. I'm a holy person, so I should apologize. Tun pen kei, oh, kei khial ing ei ci a man va thum kik maw. Okay, va thum kik ahih ciang a tun bang ci. A nih tuak uh a, a mawh veve hi napi in a masa pan a thum nuam hia? Thum nuam lo, a nihna pan, oh, kei hih dan a om om ding nawn keng ci maw. A lai sai, khut beng na pen ei siam lua. Hi pah zia hi ve, tua sung teng a pen idea uh nak kipei lua hi ta maw. Tua hi ciang a, ei mi sung a mawhna kithum nuam lo a, kinuaknuak a, kivikvik cih pen mawh nei mi hing ci-a i kimuhmuh man e. I tel diam? A hang a tu naupangte na bang ci, oh, hih mawhna kimaisak lohna pen mi siangthote lakah om ding kei ei ci amau na siangsa. Khut beng na pen ei guai, very good. You did a great job. Okay, tua ma deuh in ah, naupang teng hilh suak pah ning maw, tate no, nute pate maw. Okay, can we read together? Niang no i new identity maw, sim pah ni maw. Khaw tua sangin ah hih, hoih zaw te. Thangpu's new life simpak ni maw. New life, raised with Christ maw. Okay, mai, nang, Mercy nang zong simsak o Mang lai tawh maw, ken ei pau tawh tawm khat gen kik ning maw. Okay, can we read together? Na vekpi in simsak o a neu pente zong. Okay, let's all read together. Everybody. Everybody, come on, new life. How many of you want to have new life in Christ? Okay. Thangpu maw. Okay. Three, two, one. Thangpu was known for fighting and skipping classes. Thangpu pen bang ci ta? Mi tawh kilai lai in ah, sang ah zong bang ci? Sang zong kah lo in, sang, ei lo, ei pau le, sang lit, na thei ve, sang lit. Na vikvik teu hi lele. Okay. Tute bang, gen o, after. After a youth retreat, he gave his life to Christ. Tua ciangah bang ci hiam cih leh, hih youth camp dan maw, youth retreat dan a om khit takteh, khangnote kiangah, oh, Jesu kiangah new life, ka nuntakna ka pia hi, ci tute bang. The next week, his friends tried to pull him back into trouble. A lawm nge kilai pipite in bang ci, kilai kik diam, hi mawk ai maw, kilai kik diam, tua leh bang ci. Instead, Thangpu told them he was done living. Kei pen old way, nuntakna lui hi nawn lo, nuntakna thak tawh kalsuan ta, tua teh bang ci. He joined the worship team and began praying before school. No tawh kilai lai sangin ah worship team ah kihel ning in ah bang ci, thungetna pai ning ci hi. Khut beng Topa pahtawi ziazia. Hih pen kikhelna hi mawk ai maw. New life in Christ. Wow. What is the biblical connection? Can you repeat it? Can you read this? For you die, and your life is now hidden with Christ in God. Note pen na si uh a, tua khit teh na nuntaknate uh pen bangci Khazih sungah kisel khin hi. Khat en lai ven ni maw? Tua leh a kilamdanna maw, new life le old life bang kilamdang? Benefits pen bang? Peace. One, peace, what? Peace replaces guilt and shame. Tua ciang ka mawhmawh hang ci hi lo in ah, Jesu sungah na om takteh lungnopna in kisuanna le maizumna pen laih lian e. Tu pawlkhat pen ka mawhmawh hang Jesu nungzuih le gupna tan kei ning a cite maw, a piangthak takpi a leh mawhna bawl le kisuanna khat pen maizum e. A hiang tua pen nialkhia zo in ahih leh suakta lian e. Amen. Yes, does it make sense? Okay, a nihna bang? God gives new friendships and focus. Pasian in ah lawm hoih leh maw, Topa Jesu mitsuanna thak tate. Nambat thumna, others see Christ's life through your change. Na nuntakna kikhelna tungtawn a Jesu kimu hi ci maw. A zenzen kikhel kei lecin nam thum na tuah ding, nam thum. Sins. Sins habits continue to control you. Mawhna nang uk lai ding maw. Tate nihna. Shame and guilt grow deeper. Tua cianga numei note zong, pasal note zong in ah, mawhna na bawlbawl leh pen bel bangci ding, kisuang semsem ding, nang a kisuangsa om den ding. Na ut hia? Ut lo. Ut maw ut lo? Ut lo. Ut lo. Maizumna tawh om ding. Tate bang hi lo ding? You miss the joy of God's new beginning. Pasian in ah a thak nuntakna sungah hong piak lungnopna pen ngah lo ding. Tua leh new life ut zaw maw, old life ut zaw? New life in Christ. Nuntakna lui ah pai nuam zaw maw, Jesu sungah nuntakna thak tawh kalsuan nuam? Khut beng Topa pahtawi ziazia. Okay, khat en lai ven ni maw. No new identity, tua khit takteh nupite a le papite a maw. New identity a cih takteh bang cihna hiam cih leh hihna thak. Dena bang hi ta, i hihna thak pen bang hi ta? Mi siangtho le bang hi ta? Mi siangtho le bang? Mi citak na ci uh leh, mi citak maw, mi palang hi lo, mi citak maw. Mi citak maw. Khatvei ci lai ne guai, mi siangtho, mi citak, mi citak. Okay, let's read Niangno self-image battle. Niangno, let's read Niangno spends. Niangno spends hours comparing herself on social media. One day at youth group, she learns that her true worth comes from being chosen by God. She deletes toxic accounts and starts writing affirmations from scripture. Bang ci, ama social media bang ci, ama teng post toto in ah, like tua zah ngah, view tua zah ngah ci, a tawpna ngah lote bang ci, khasia heh. Hi mawk e, nupi teng tua dan mah e maw. Sum lei tawi lianga puan lei in ah, nikthak tawh man a kizaih pen, a lawmte nangawn like pia lo ahih ciang bang ci, khasia e maw. Mi a te cianga like pia kawikawi, kei a ciang like hong pia lo, unfriend ning ci mawkmawk in. Tua cianga ahi hangin ah hih nu pen, niangno pen bang ci ta. Aw, Jesu sungah kei manphatna om hi ci a tel takteh, tua ama i a hoih lo teng lakhia in ah, mi kiang panin ah hih like ka nget sangin Pasian kiang panin ah Lai Siangtho tawh ci in ah mi siangtho mi citak. Mi lui hihna le mi thak a kilamdang hia? Kilamdang. Na social media zat dan kilamdang, na gamtat kampau dan kilamdang. Ok. Tua le tun nupite maw papite, dena kei mawh nei hing ci a kimuh khat leh, kei mi thak hi ta ing a ci. Nupite ci ni maw, nupite khut betna tawh muang ne le nupite. Hi ziahziah di maw. Pai maw hi lamah, ci dan hi, koi lamah. Ok. Mai khut betna pen e guai hi pen. I muh ngiat, i acting ngiat pen 100 ah 90, 100 ah 100 bang kingah e maw. Tua hi ciangah cikmah huna maw, na tate ahi zong, na zi ahi zong, na pasal ahi zong, hai lua teh ci lo zaw ding. Nang a pilpipi a bang ci mawk na le. Ci se dia. I tel dia. Job in zong a zi bang ci ta. A zi in ah nang na Pasian samsia lel inla bang ci, sisuk ve a cih le bang ci. Hai lua teh ci hia? Ci lo, numei haite gamtat bangin na pau kha hi. A cih dong na bang, nang a pilpipi tua ci pau ken. I sai maw, i tel diam. Nupi teng zui ua le, papite i gen ding dan mate. Papite koi ci ding na. Ci ua guai, nang ci ua le guai. A kha mipipi, Lai Siangtho sim lo a, a kha mi lote dan a na om pen lamdang sa hi. A kha mipipi. Amen. Papite ci leuleu ding na guai. Nupite kiang a maw. Nang ci ua le, a kha mi, mi hoih, a lungsim nem, a aw nem pipi, piangthak lo, a hang sasate dan a nong han suasua pen nang dan hi kei. Nang a aw nem, a kizen, a kiniamkhiat, a dik ngiat hi teh. Khut pen Topa pahtawi ziahziah. I hihna pen maw, khiam lo ding, khial phial ta leng maw. Dena naupangte bang ci ta, i fight kha ahi hang a bang ci, ei, kei tua ding hi kei ngei ci-in ah, quickly, you withdraw quickly, you run away quickly from sin. But if you are still living in your old identity, maw, old identity sungah na om le bang ci, nang taikhia nuam lo ka mawhmawh. Nupite, khut betna tawh muak ziahziah nei guai na sia ei. Lai, lai, sai. Tua nangawn pen makeup a kinuh lo hi lai tua sa. Ok, ko nupite lam pan i ka lak ding uh pen nih hi ven maw, sia khat pen new identity in Christ ah a nung, tua tawh a nungta Pasian in ah ka mawhna pan hong sawp siang khin, mawh nei nawn lo ka hih man ah, mawhna ka bawl nawn loh nadingah a hanciam ah a nungta nupi khat le khat pen Pasian pen ka honpa le ka gumpa hi kei, vangam tung ding ci-a a lungmuang in ah, a mihing ngeina ze-etnate a zo lo le a zawh sawm lo khat i nuntakna hi ding in ah. Tun Nu Dim Boih pen a masa ka gen pen hong represent ding, a nihna pen ya Nu Nuam in hong represent ding in ah, tun ko zingsang a thawh pan a nai 1 kikal sung hong lak nung ei maw? A manlang in. Na sa lo ai. Hi, thia, thia, lo ai, in ah, tun zingsang nai 6 sat tai. Tit, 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 tit. Oh, halleluiah, Topa, lungdam ing ei, zingsang thosak na hih manin lungdam ing ei, Topa. Tuni bel Lai Siangtho sim ning in thu ngen ning ei, zingsang tho ka hih ciang Topan thupha hong pia hih ciangin ah. Kei bel Topan tan ngawn na hi ciangin ah, Lai Siangtho ka sim lo hang phamawh kei mate. Phone khawng en phot. Phone khawng en hi khiat phot bangmah zong ka sep nai lo hang phamawh kei mate, ka hih nop teng hih masa lel ning, Pasian in hong tan khin lel ahih ciang hih ci om lel leng, lem lel ci ai dia. Ok. Tawm maw? Ok, lungdam e le. Ok. Ina, new identity in Christ pen bang hiam cih leh, our new identity in Christ is received maw? Ina, received, tua khit takte bang hiam cih leh, not earned maw? Tua leh hih mun san takah en to pah ni ina, i hihna thak maw? I vekpi in a thum vei ci ni guai, mi siangtho le mi citak ka hi hi, khat, nih, thum. Mi siangtho le mi citak ka hi hi. Khazih sungah khat vei lai. Khazih sungah mi siangtho le mi citak ka hi hi. Tua pen bang hun tenga ci ding? Nisim naisima ci ngiat ding maw? Hih Efesa khuate mi siangtho mi citak hi khin na hih manun ah, Efesa a lian 4na sungah hih a hoih lo khempeuh get rid un ci bilbel e. A hihna masa, tua khit takte paikhia un cihna maw? In Efesa a lian 4na sungah den ciangin ah en lai nin maw? Efesa a lian 4na sungah bang na ci hiam cih leh, hiah Lai Siangtho ngiat mah en nin maw? Ok. Lai Siangtho Efesa lian 4na dua, Efesa lian 4 maw? Lai Siangtho, how many of you bring your Bible? Om lian lo maw, phamawh lo, hiah en pah ni maw? Efesa lian 4, naupangten zong sim theih dinga Mang lai tawh, ei lai tawh maw? Tua leh, if somebody asks you, "Who are you in Christ?" Khazih sungah kua na hiam hong cih leh bang ci pah ding? Mi siangtho le mi citak. Khat vei lai. Mi siangtho le mi citak. Khat vei lai. Mi siangtho le mi citak. Khat vei lai. Mi siangtho le mi citak. Maw, tun mi siangtho le mi citak hi khin na hih manun ci maw? Ei pan sim ni leh, 17na pan 18na. I vekpi in ah, khat, nih, siapan pan mang khat in pin maw? One, two, three. Tu-in Topa min tawh limtakin note kiangah ka hong gennop thu in, thu um lo dawipiate bangin gamta nawn kei un. Amau thu ngaihsutte a kimang bangmah om lo a, a ngaihsutnate uh khuamial tawh kibang hi. Amaute lungsim khauh in bangmah thei het lo uh ahih manin Pasian hong piak nuntakna nei kha het lo hi. Ok, tua hi ciah dena Efesa khuate pen bangci, mi siangtho le mi citak. Khat vei lai, mi siangtho le mi citak ahih ciangah tun sawltak Paul in Efesa lian 4na bangci, thu um lo dawi biate bangin gamta nawn kei un, ci. A gamtat nawn loh man uh a mi siangtho mi citak a ngah hi a? Hi lo. Mi siangtho hi khin ahih ciah bangci, tun nang a gamta nawn lo ding hi zaw. I tel diam? He, na gette ke cu guai, kha mi pipi lungsim hoih lo neih cih bang pen ei sungah a om ning kilawm lo hi. Hi se maw? He, ang khat veng ci lai vo. Kei sungah hazatna khawng a om dia kilawm lo hi. He, apartment a om ngei teng khol a apartment ah. Apartment pan inn i kituah takteh hi se maw? Inn nangawn zaw thak hi sam lo napi in apartment a namsia tawh a kidim i tutphahte i keng nuam lai hia? Keng lo se. Tate i lupna khawng zong bangci pai se ve maw? A hang bang i inn thak tawh bangci kituak nawn lo. Khat vei cian maw? A hang pen bang hiam cih leh nang tua teng sem lecin mi thak suak ding hi lo in a bangci mi thak hi khin na hih mana tua teng a sem lo. Manglai tawh en lai ni maw, tawm khat naupangte a ding le i vekpi a ding kician zaw ding a 17na. Tua takte assignment khat pia leuleu ding se kai ve. Sia Pau i a lai hih teng zang dia vek a. Amen. A vei mateng zang ding. Okay. Hih takah, will you please repeat after me? My new identity as a child of God, as a holy and faithful person in Christ is received. Khatvei ci khawm ni maw, in Christ ci ua leh, I am holy. I am precious. I am significant. I am secure. Ngian maw. Tua ciangah tun 17na sim khawm ni maw leh. One, two, three. So I tell you this and insist on it in the Lord, that you must no longer live as the Gentiles do. Thu um lo mite bang bang ci ding, gamta nawn lo ding. Thu um lo mite banga hangsasa lo ding. Thu um lo mite banga mi haza lo ding. Thu um lo mite banga kitawngtawng lo ding. Thu um lo mite banga kigen siasia lo ding. Thu um lo mite banga nuaknuak lo ding. Thu um lo mite banga leitung nate bek deih luata nei lo ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hiang maw. A hang pen bang hiam cih leh, thu um lo mite i ngaihsutna pen, in the futility of their thinking, they are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Amaute lungsim pen khauh in ah, khuamial tawh kidim hi ci maw. Tua ciang tun bang ci ding, 24na pan maw. Hih takah kong gen nop pawlkhat om. Nam thum na at vo maw. Khatna pen bang hiam cih leh ending. Ending, tawpsan ding. Losing, sum ngam ding. Letting go, khahkhia ding. Bang teng ai ta? Ending pen bang? Tawpsan. Losing, sum ngam. Tate bang? Letting go, bang ai ta? Khahkhia lenlen nawn lo. Tun gentehna, zingsang tho baih a Lai Siangtho na sim nop leh na tawpsan ding bang? Zan luphak tawpsan ding. Zan luphak na tawpsan ding leh bang sum ngam ding? Lupkuana phone et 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 sum ngam ding. I tel diam? Tua leh bang khahkhia ding? Na letlet phone khahkhia ding, Lai Siangtho tawi ding. I tel diam? Tel mahmah maw. Nam thum hih khawm ni maw leh, ya, ngasak ning maw. Tua panin ah assignment khat hong pia ding. Lai Siangtho bu khat bu nih bek i pua ia. Pua maw, pua teng khut lam Lai Siangtho. If you bring your Bible, okay. No, Manglai nei maw, bang nei? Manglai, okay, Manglai, okay. Tua hi na, hi takah maw. Bang nei ding na hiam cih leh, tuni sin ding tam mahmah hi ciangin, your new identity in Christ maw. Nam thum maw. Ending tawh bang ai ta? Letting go maw. Ei pau hi leh bang ai ta? Tawpsan. Sum ngam, tate bang? Khahkhia ai ve. New life in Christ. Tua ciang hi tak bang hi ding? Na tawpsan ding bang om ding, na sum ngam ding bang om ding, na khahkhiat ding bang om ding cih maw. Tua hi takte hih mun san tak bang thupi lai hiam cih leh, tawpsan cih khit nungsang bang hi ding? Bang kipan thak ding? Kipat thak ding. Tua hi teh losing ahih ciangah bang ci ding? Tua sum na hih ciangah bang ci? What would you gain? I tel diam? Bang ngah thak ding? Hi tai ve. Tua hi teh letting go, khat khahkhia na hih ciangah bang hi ding? What would you hold on to? Bang lenkip ding? Maw, Hih tawpsanna pen old way, a lui. Hih lam pen bang? New way. Old life in Satan and sin, yes, new life in Christ maw. Tun a Lai Siangtho mun ning at ding maw. In dete simkhawm ngeingai ni, tua takte minute 10 khawng pia ding maw. Hang pen bang hiam cih leh, ei ngiat in i septe bek cian e. Tua hi kei leh siapan gen leh, hi mah ve aw, i nuihza ve ci pong mawk ding, tua ciang tawh khawl ding e, nuihza. Hai hang a tua ciang lo, tun na sung hong lut ding maw. Lui, hih pen old maw. Hih lam pen bang? New hi mawk e maw. Old le new. Ai a guai, ei lam ah zong old Dalkhai le new Dalkhai om. Tua ciang na mit tawh maw, remote control tawh in ah bawlung en en lecin na Lai Siangtho sim hun diam dia? Om lo ding. Na hun hong sim in ah Donald Trump le nainganzi bek en lecin bangci ding? Pasian thu hat ding i cih pawng ah tua pen bang suak ding? A ut bek suak ding maw. Na sun mang bek suak ding, tangtung ngei lo ding. Tua ciang a i hih nop le bang hi ding? En ding bang. Hih lamten, hih lamten Mangpau, hih lamten ei pau maw. Ok. En ding ci ni na, siapa te na tawpsan ci a ni maw. Ok, ei pawl, ei pawl. We gonna start in English maw, naupangte na en ding ci ding na, no bang hi ding? Tawpsan maw. Ready maw? Ok, one, two, three, go. En ding. Tawpsan. Losing, sum ngam. Letting go, khahkhia maw. Tuate, hua lamah bang hi ta, new life ah bang hi ding? Start bang hi ding? Kipat thak ding. Gain, ngah thak ding. Hold, HOLD, mate, hold. Ok. Hold pen bang hi ding? Bang len kip ding. I let kip ding zong a thak na om kiukiau e. Tua ci suaksuak ding ci maw. Tun tuni a pen First Peter a step by step a om to hih nuam lua i ciang a tua basic khat ahi pak hiang ei maw, basic. Tua leh hih teng et lo in lot ngah man diam? En ding, losing, letting go. Tuate start, gain, hold. Bang hi ta, start, gain, hold. Kipan thak, tuate bang? Ngah thak ding, tuate bang? Bang len cip ding maw, diakdiak tua teng pen thupi. Bang len cip cih tak ciangin ah, bang len kip hih suaksuak ding e. Gentehna, zingsang thunget bang hi teh bang ci ding? Na let kip suak kul e. Tuni ngen, ni ngen kei ding ci hang lo. Tua leh et lo in ang ci ngen ngai sin ua le tua teng. Lawmte ci dan le, amen ci, amen ci lel sin ua ci dan a. Hong ci pak sin ua. Losing, letting go. En ding, losing, bang hi ta? Letting go. Ok. Hey, ho. Ok. Tua leh tun en pang ni maw. Let's do it exercise. Dena 17 bang sim lian leng bang hi ding? Simkhawm ni, khat, nih, thum. Tu-in Topa min tawh thu-um lo dawi biate bangin gamta nawn kei un. Hih tah bang hi ding, ending, losing, letting go. Tawpsan ding, tuate khahkhiat ding bang teng hi ding? What would be? The, thu-um lote lakah bangci ding? Khahkhia ding. Okay. Okay, tun man maw? Tua leh tun 23na, 21na pan sim ni maw? 22na pan sim ni leh. Let's see. Na lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pianlui uh paikhia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna thak suahsak un. 24na, a thutang a siangtho ahihna thu na nuntakna mahmah panun a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak bangun na nungta un. Lai na hawm pak uh sia. Hihte gel hih pak ni maw? Tua leh hih 22 le 23, 24 ah ending, losing, letting go bang hi ding hiam? Bang teng tawpsan ding a, bang kipan thak ding, bang sum ding a, bang ngah ding, bang la khahkhia ding a, bang lenkip ding maw? 22 le 24 bekbek sungah bang om? Hih na lungngai maw? Okay, Mangpau in zong i sim pak ding maw? 22 panin ah. Can we read together in English? One, two, three, go. You were taught with regard to your former way of life, to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in truth. What should we end? What should we lose? What should we let go? Koi hi ding? Old self, old way. Ci dan e. Tua dan bang khahkhia ding, bang tawpsan ding. Na at pau 22 pan 24na maw? Tua ciang bang ciang kisit photphot ding ni maw? 22na pan 24na. Hih le neu lo dete ei la in suaksak ni na. Hih na in pak un la. Hih takah bang paikhia ding a, bang kipan thak ding. I pianthak khit teh i buai mahmahna pen bang hiam cih leh, hihte kisin kha lo e. Bang paikhia ding, bang hih ding. Ei sep ding lamah hong kisawl limlim pen en mu kha lo. Siaten zong, a diakdiak YouTube a ten siaten tam gen lo. Bang hanga tam gen lo? Tam gen le kingai lo dih. Tel diam? Hong kisawl limlim kiza dah e. Kuan lim gen? I pastor ten lim gen. I pastor ten lim gen takteh en YouTube a za ngei lo i cianga, Lai Siangtho sungah om lo khawng sa e. Bang dia sep ding bek gen lo a ci mawkmawk e. Na hi lo. Amen. Hih teng i sep le bek maw? Hih teng na kikum pah uh a guai no, na sim pah un la. Hi na guai bang khawl ding om ai tam i pianthak khit teh. En hih tel lo i cia. I sep ngei teng sem miaimawi ding, Kha Siangtho in hong peipei dingin zasan gawi dan hong gawigawp ding na hi lo. Ei ngiat i paikhiat ding maw, i tel ding, i tel diam? Okay, Ephesians 4. Ephesians 4 maw. Dena Ephesians 1 hi ven maw. Ephesians 1 ah, Ephesa lian 1 ah bang ai ta, i identity pen i hihna bang? Mi siangtho, mi citak hi khin na hih cianga, na inn thakah na ken nop lo, na paih khat, na paih om nong ai maw, inn i kituate hiak guai. I paih hon khat bang teng paikhia dinga, bang teng kipan thak ding cih khang se maw. Tua khat. Hih pen a thupi mahmah, hih a om kei le kikhangto ngei lo. Na ngah ngei lo khat na ngah nop le bang, na sep ngei lo khat sem in. Khin dih maw? Hih nih hih leu cin maw? Dena ka hih dan mah na hih lamah khahkhiat ding maw? Kibang lel a, a lui a hih lel leu cin maw? Khat peuhpeuh ai zong tawpsan ding tua hi ci ziau ai zong maw? Hih dan, hih dan in ah. A lui le a thak hi ziau. Ei i pianthak khit takteh, no tun vantung gam tung dita, na mawhmawh hang i cih pen, a man loh dan. Hih lama ending ding khempeuh pen, na en loh hang, ci mawk i ciah tua tengin hong kaikai, i tel diam, thusim ahi ve tua pen. Tun tua khitteh a ban zom lai ding maw, 32 dong a sem ding hiang maw. An kine ta ding maw, cici nai lo ding, an bel min khin a ngah nai lo ding maw. Sem photphot ding. Hi pa guai tawpsan ding bang. He a lui le thak maw, hi danin a nih in khen ziau leu cin maw. Dena khen danin a hiat lama a lui tawpsan ding hi tangah kipat thak ding ziau maw. Ok. En Lai Siangtho i simte hi dana kisim khol lo e. Kisim khol lo cia hi miai muai pokin Kha Siangtho lawng gawp ding ci dan khata kituat e maw. Na hi lo maw. Hi 22 pan 24 a na om maw. Tua khitteh 25 pan na man uh le zong na en suaksuak thei maw. A taktak a bang pian lui a kipai khia de. A lui cih na mu hia guai pian lui. He phone tawh hi ziau le lo. He bawlung en lo ding hi bek e, Lai Siangtho en ni. 25, 26 a om suak to lai maw. Tua ahih manin bangci zuau gen nawn kei un. Efesa lian 4 maw. Losing is like your former way of life, doing like your comfort zone, your sinful comfort zone. Does it make sense? For example, like, let's say you used to swearing or you used to cursing word. If you don't like it, you just curse, you just curse. But you need to lose that comfort zone, that bad comfort. Does it make sense? Yeah, you need to start something. So, like, maybe you need to lose, like, the approval of your peers trying to seek. Oh, hello. Hih sung bek hi phot a. Yeah, like, so only from Ephesians 4:22 to 32 dong pai ding. 32 dong, 32 dong pai ding maw. Hi takah en lai vo. Na vekpi un a tawp khat, tawp khat. Hoi, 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 hoi. Hih pen Efesa lian 4 maw. Dena i gen 17 panin ah 32 dong ding hi na. Tua sungah na muh penpen uh maw, kidem ding, a siam penpen an ne masa ding. He, break time la masa ding maw. Ok, simkhawm ngeingai pak de le, siapan zong simpih hen la maw. Tua hi le a zia ngah ding. Hih sungah pen a lui le a thak om den e. Ok, everybody stand up, phot vo, stand up, ngeingai phot vo. 25 panin a maw. He. Zolai tawh sim masa ni maw, i bek ena, vo maw. Naupangte tawh sim ding maw. Ok? Te, gol mahmah maw. Try, try. 22 panin maw. Ok. Pai phot, pai phot. An nai lo ding. Papi Paul, hih lam hong en leuleu vo leh, Lai Siangtho sim masa pan ni leh, 22 pan. 22 pan. Tun, ok, tun en bang simsim i ta nunga, Efesa lian 5 simin, zi le pasal kizahtak ding, kithumang ding, kimang hiau tuan lo a hang bang. Hi si nai lo ai cia, a lui pen mam lai cia, i tel dia, i man zawh takin hi den ke. Tun, tua dinga foundation. A gah i deih le bang hi te ta, a zung. Ok, ready? Topa kammal bang hi ta. Topa kammal, lawp mahmahna tawh, sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Pen sum ngam ding e. Ahi a guai. Pawlkhat in nupi pawlkhat bang ci. Kei ka kam ka aw a guh mah hi lo maw cin, a aw khauh khawng paikhia nuam lo e. I tel diam? Papite khawng kei ka lungtom ngiat. Khawng ci pong e lungtomna pai nuam, tua paikhia ding. Na lungsim uh, simkhawm le 23na. Ok, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak. Thaksuaksak ding, biblical way tawh maw, Lai Siangtho tawh, 24na. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin kilangsakin Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na gamta un. Ngeina thak silh ngiat ding. Tua ngeina thak i cih pen bang hiam cih leh Adam le Eva maw, mawhna a neih ma uh a, Topa Jesu bangmah a mawhna bawl lohna a thak hi ziat ahi ve tua pen. Tua pen na nungta un. Ama thu hong piang lo ding dan ei le ei a khensat ding i tel diam? En Kha Siangtho hong hihsak ding sa. Na hi lo, ei kipan ding Kha Siangtho hong hih, hong huh ding. 25, 26. Tua ahih manin zuau gen nawn kei unla, Khazih pumpi nate i hihna hangin pawlkhat i hih manin khat le khat tungah thuman kigen ni. Ok, 25 bang pen ending tawpsan ding. Heh uh ciangin na hehna hangun khial kha kei unla, a tawntungin heh paisuak kei un. Hi takah ending, losing, tawpsan ding, supngam ding bang? Hehna. Hehna bangci ding? Tawpsan ding. Tate, i hehte bangci nidangah a mawhmawh pen tun mawh nawn lo ding ci dan e. Tun hong bawlpih pian kai, hong review pih pian hi se kai ve. Tua na ding om zaw deuh ding maw. Tua kei le no pen hak gelgal in hak at kikeuh lo maw na cia. 27na sim lai ni. Dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak kei un. Ok, dawimangpa hong suksiat nading maw. Nidanga pen hong suksiat nading om den. Ahi hang tun pen bangci ding? Omsak nawn lo ding. Heh nawn lo ding cia. Ei pen nidanga pen no na hehna khawng bangci ta. Kem, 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 kem. Hong zui le hehna kem, kem i cih pen nuakna hi pah hi. Mate he, kei bek kei nuak vang leng sawtpi nuak zo cih khawng kisial dih vet lo maw, tua pen paikhiat ding. 28na. Guta ngeite in bangci? Gu nawn lo in. Gu nawn lo in. Tate bang? Amah nuntak nading thuman takin thalawh in, mizongte zong a huh theih nadingin tak thatang tawh nasep ding kipan ta un. Thadah lo ding, a ciang khu lo ding cihna maw, 29na. Na kiho uh ciangin kamguh zang kei unla, na pau uh a za mite in phattuamna a ngah theih nadingin na in a kimang kam hoihte bek na pau un. Bang tawpsan ding, mi lungsim a nasak dingte bangci ding, tawpsan ding hi pah maw, i tel diam? Ken bel meeting khawng puak giap a ka ci hi in, a khantawn bel khom diai ve cih khawng pen, tuate pawl pen zat dih lo maw, khut pen. Kam dim a ka cih giap pen, ci a, a khantawn a khom ci, i zang e koi tua dan. Ei suat tua ba ci om ngei lo man khut beng ziazia dih tai ve. Amen. A pen kisel leng a na theithei kammal zong e maw. Tuate khawng zong pen, ei piangthakte zia hi lo na ci mawk e. Ok, tun, 30na. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktak nading thu a cingtakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciamtehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak. Dahsak kei un, mate hehna min milui tawh maw. Kha Siangtho dahsak lo ding. 31 pan 32, a nakpi tak sim ni le khat nih thum. Kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla, ending losing maw. Tun 32na pen, start, new beginning. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khazih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Na sia lawm aw. Tun tua ciangah tun tua tengah i sim tengah bang tawpsan ding, bang hih ding maw. Tua pen minute 5 sung in ngat vua leh. Ok, naupangten maw bang khat ding, Manglai tawh sim ni maw leh. Ke Mang la ta sim vo le. To put off maw. No a hi NIV haksa hia, a baih zaw na deuh hia. NIV is good, right? Okay. Okay, naupangte hong sim vo le, naupangte maw, together. Okay, microphone, mic ta piau, microphone mau sim sak sia sia ni. Okay, from 25 to 32 maw. Therefore, cihna pan maw. Okay. Mu zo lo maw. Okay, I will. 25 to everything. 25 to 30. Na mu zo hia tun? Do not let a cihna pan maw. Yeah, which one would be, which one do you need to end? Tua te bang khat maw, end, lose. Okay, read one. Apa na ba top dong maw. Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry, and do not give the devil a foothold. Anyone who has been stealing must steal no longer, but must work doing something useful with their own hands, that they may have something to share with those in need. Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God gave you. I did not hear you sing. Yeah, you will start listing down. You will start listing down which one you would end, which one you would start. Maw. Okay, 10 minutes, within 10 minutes. Come on. One, two, three. After 10 minutes, we're gonna take a break and we will start presentation. In tua khit takte, you will learn something more. You will also learn the eight steps of a Christians. Maw, kal giat, Christian te kal giat suan ding maw, kal thum bek hi lo, kal giat suan ding a sin ding uh ci guai. Nuam tektek ei. Hei pen i Christian khit tak ciang a, a man khin ziau sa na hi dek lo. Now you have the power. Oh. A zo lo hi lo ding, pah lian pawl hi ding maw. Zazel in zui lo maw. Zazel lo ding, za den ding, ci den ding, zui den ding. Na sa luai. Hi poi pau. A ziauziau ding ngaihsun. He, a vekpi a na at bang bang man hi lelei maw. He, khuak na zen a hi lo ding. Tutung pen bel na se mahmah tai ve. A zazel kia nawn lo ding. Za den ding, ci den ding. Tua khit teh a thupi mahmah hon khat gen ding maw. Tua teh bang ci leng hih zo ding cih zong maw gen ding maw. Hi se. A verse zong at pah maw, a verse zong. Write down the verse. Where you get it from maw. Lai Siangtho mun dang na en lo ding tua. A lem hia le. Ei, a dangte zong na en vua, a dangte zong no nih khawng bek ensak. Nih khawng bek hisak. A vekpi a hi ding, a vekpi a hi ding. Kikup dih deihna hi. A Lai Siangtho sim dih na. Na phone uh tawh na Lai Siangtho na en ngai vo, Lai Siangtho na en ngai ngai vo. Hi vo, hi vo, na kikum ding na Lai Siangtho ah. Sim khawm phial kik ding e, na vekpi ua maw, tua khatvei sim tawh ngah lo ding na ciang ua. Na phone ua na hi kik vo, na sim khawm vo, na sim khawm vo. Tua dih deihna hi, na hi vo, na hi vo. Tun en phei. Yes, everybody participate, everybody listen. Hi pak vo, hi pak vo, tua pen. Tua ciang a vei lama om peuhmah hong lut leh, ei, kei mun a om ding kei, i cih theih ding maw. Ok. Gen vo, gen vo. Simkhawm lai vo. Papiten bel vekon hih khawm ziahziah ei. Na phone uh en thei, na phone uh ah. Na Lai Siangtho uh. Nupiten, ei, tua zong, ci ding maw. A sia peuhmah pen vei lamah at ding, a hoih peuhmah a tak lamah at ding. Hi vo, hi vo, a dangdang en lo ding, a he. Tua pan a en lo ding. Minute 7 khit te maw? Break time la ding, minute 7 sung na hi lai uh. Tua pen na kikum ngiat ding bang teng hiam? What are the things? Hih pen Lai Siangtho sim dan zong maw, Bible study zong hi pah e. 5 minutes. You only have 5 minutes. Hi pah vo, tua pen break time hi lo, tua pen nasep hun. Maw, na maisakna pen nunlui ding maw, nunthak ding? Nunthak ding hi pah e maw. Tua ciangah piangthakte zong i mawh hun om ding cihna hi ve, i khial hun om kha ding, hang kimaisak pah ding cihna maw. Ahi hang dena pen ka mawhmawh hang a citen maisak nuam lo e. Ahi hangah kei pen mi siangtho, mi citak hing citakte, ei, kei heh ding kei mawk veng e cihna. A man tua na hi thei maw. A kilamdanna tua nam nih om maw. Hih pen kha sungah thusim mahmah kha thei maw. Tua hangah a thu up zawh sawtin a picing ding pipi pen a picin het lohna uh pen amau hi na tel kha lo inah, aw, ei mawh nei hi le lang e, a hoih zo ding khang e cih khat a tuat e na hi lo maw. Ei pen a hoih zo ding, bang hang, tua i gen mah banga khat le khat mawhna na kimaisak uh cih takteh, mawh piangthakte khial thei ngei kei leh mawhna na kimaisak un cih a kul dia? Kul lo ding hi a maw. Kitawng thei ding, zong heh thei ding, zong nuak thei ding, ahi hang ni tumsak lo ding cih takteh kimaisak pah ding cihna maw. Tate i hehte bang ci ding? Khial kha lo ding. Tua na gen dih vua le guai, hehte khial kha lo ding cih pen 20 le bangzah na om? 26 nang sim khawm dih, 26 le 27, tua pen thupi deuhdeuh vua nupi ta ding maw. Sim khawm dih le guai, bang ta? 26 na na hi vo. I hehte i ut teng kiciak zak thei e maw. Tua pen na hi lo ding, 26 le 27 na hi hamtang vo. Like 26 and 27. No, 26 sim khin maw. 26 na bai ta. Heh thei lo ding ci lo, heh thei ding, hang bang ci ding? Khial lo ding, lungsim tawh zong khial lo ding, gamta tawh khial lo ding, kampau tawh khial kei leng heh khawng kihta huai lo lel maw. Mawhna bawl lo lel i cia maw. Ko na duh hia le na heh uh ciangin cih pen. Hehna tawpsan ding hi zaw lai maw. Tuate bang ci ding? Heh suak lo ding, heh pai suak lo ding. Tuate bang hi ta? Dawimangpa bang na pia kion ci ta? Dawimangpa hun piak no tawpsan sawm lo maw. Tua na at ve uh a, dawimangpa hun piak. Om e. A dawimangpa hun piak sawm lai maw. En ve, 27 na maw, bang hi ta sim vua le. Nidang a dawimangpa sia na ding hun omsak ngei hi maw kai maw. Tun omsak nawn lo ding hi pah e, tua dan e. No tawm khat a hua sunga ciang ve lon creative bang ci dia. Tawm khat behlap lai ding maw, he, ci dan. No i zat dan ding, i tel diam? Hi lianlian bek hi lo ding maw. အောက်ပါမေးခွန်းများကိုဖြေဆိုပါ, အောက်ပါမေးခွန်းများကိုဖြေဆိုသည် ci bang hi lo ding. No a hoih zaw deuh a at to ding. Okay. Okay, den te break time maw. Den break time paisuk ding, tawm khat. Moh lum, lum nih lum thum ne leu cin na sia mahmah ne, lutang ciacia. Gol pia. Pongmong gol mahmah. A sapi lai, tua pen a den cian nek hi te gilkial ci lai. Thupi mahmah pen bai ta, 27na khawng nai nuam, 27na. Heh paisuak leu cin kua hun piai ding. Dawimangpa hong suksiat nang maw. Heh tua zong nunluaina a thamtang o. Dawimangpa hun piak maw. Nupa khawng kitawngin, innkuan sung khawng tanu tapate khawng tawh kitawngin, ahih kei leh nu le pa khawng tawh kitawngin, nuak suaksuak cih pen dawimangpa mun ahi cia maw, tua na a thamtang vo guai hi pen. Ken hiang gen ziau le zong lem na pin mangngilh ding e. Dawimangpa hun na pia kei un cih pen bangzah na mai ta. 27na, tua zong na an ngiat vo, na vekpi un na ci khawm hi, dawimangpa hun pia lo ding. Pawlpi sung, innkuan sung, nasepna, kipawlna, beh kipawlna, khua kipawlna cih khawng zong dawimangpa hun om nopna penpen bel bang hiam cih leh i hun piakna, a mun i piakna, kilem lohna maw tua. Tua i at ngiat cianga i sung hong lut pan e. Hih pen i za a za ngei e, a hanga i sung hong lut lo. Tua hanga hun la i ve maw. I siapan a gen ding thei lo a, ei gensak ci mah hi peuhmah lo. Ka gen ding nak tam lua maw, a hanga i sunga lut ding thupi. Nei fei vo, nei fei vo. Minit 2 bek cian lai, minit 2 bek cian lai. Kidem, en dih ni kua hoih pen hiam. You only have 2 minutes. After that, we're gonna take a break. Old life le new life maw. Man ta maw no? Satan hun piakna khawng thak lam a na at het kei dih vo. En ve. En a cin ngaihsun leu cin hi takah muhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona cihte pawl pen i tawpsan ding hi. A en bang ci, mi ka muhdahdah hang vantung gam tung lo ning leh ci e. Lai Siangtho i tel loh dan mite i tawpsan ni, i tawpsan ning teng leh lak suak e maw. Tua limlim pana i kihilh dan man lo. Dawimangpa lehkhem ding maw? Bang e? Okay, man maw? Okay. Tua ciang, okay. Okay, thumbs up. Tek tak ei. Oh. Okay, en pah le maw, presentation minute 1 ta maw. Hi le man lel in ci. Tuate thungetna nei nin maw. Tuate new chapter pai nuam maw. I sin ding pen tam cih ta tam lai maw. A yang hi pen, which one is old, which one is new? A lui le a thak i khen theih kei, i hih masak ngiat kei le, i lungsim lut kei le, bangzah ta i gen zong a pen level 1 a tuak hi den kei a. Tua le na mawhmawh hang Jesu in hong it hi cih pen bang cih nopna. Hih a lui a na om om hang Jesu in hong it hi. A yang hih a lui a na om le bang om pah ding? Dawimangpa na hi uh. A lui khempeuh pen dawimangpa a vom tawh. Na hi lai uh. Dawimangpa hun piakna na hi gige. Tua pen Satan mah in ah Lai Siangtho mah zang a hong kikhemkhem na hi a maw. I paihkhiat ding teng kemsak. I kep ding teng paikhiasak. I ki-it zawh loh hang Jesu in hong it hi, hi pawngmawk. Tua dan in na hi lo zaw. Ei ngiat in zong tavuan a om hi guai, ngaihsutna maw. Ei ngiat in i nialna pen bang na hiam cih leh Pasian i teelna na hi. Mawhna i nialna pen Pasian i teelna na hi. Cih maw? Gentehna thangpi in ah, ci ni. Thangpi in zi nei ding ci ni. Tuaiman Niang. Ayang tua Tuaiman Niang in Thangpi lo zong, a dang Tumphu Nila te pawl khawng zong na sangsang mawk leh, kua a nial ni, kua itna a sawkai ding, Thangpi hi mawk e maw. Tua lamsang a kimu kha lo ahih cianga. Tua hi. Hamphatna lam. Amen. Tua lian e. Okay, everybody stand up. Woo, come on, come on. Ending, ci ngai ngai le guai, khat, nih, thum. Ending, losing, letting go. Ei pau a bang, tawpsan, sumngam, khahkhia. Tuate, new beginning in Christ pen bang hi ding? Start, kipat thak ding. Gain, ngah thak ding. Hold, letkip ding maw, tua teng thum. Okay, tua leh tun presentation maw, a gen ding thum teng pai uh leh, a atte man hong gen leh lem pai maw. A at teng mang pai un la. Okay, then we gonna have inn nuai a maw. Coffee le pongmoh lutang ciacia ne kik ding. Pai uh leh. Ready ta maw, inn nuai ah, tuilum, coffee. Okay, ready maw? Okay. Vekpi na tu kik ni le dang teng maw? Ka tawpsan deuh hi teng hi. Ka kipat thak ding hi teng hi. Okay, na zong, ya, ya, ya. Why? Okay. Khangnote, khangnote, he. Okay. Okay, pasalte maw, pasalte. Okay, mai, mai. A dinpih nuam khawng na mu hiam? Okay. Khutbetna pen ni maw, tua khit tak ciangin ah. Today you're gonna learn a lot of things, new things. Okay, ko group panin ah tawpsan ding ka at uh pen zuaugenna le dawi biate gamtatna te tawpsan ding ci. Hih ciangin ah supngam ding ka at uh pen pianluite supngam ding maw. Hazatnate supngam ding, lungsim Hazatnate bang ci ding ai ta? Sumngam ding, tawpsan ding mai ve, sum bek hi lo maw, tawpsan ngiat ding. Okay, a ban. Lungsim khauhna le maizum lohna. Maizum thei lohna, mawhna bawlbawl na pen maizum lo cih khawng maw. Tua ciang khahkhiat ding pen muhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, lungsim neihna, deihluatna, kamguh zatnate maw, le dawimangpa hun piakna cih le guktatnate. Paikhia ding maw, khutbetna pen e guai. Tua pen old life in Satan maw. Tuate tu new beginning in Christ. Okay, a thak lamah kipat ding ah itna, cihtakna, lungduaina, nasep hoih, Kha Siangtho dahsak lohna, ngaihsutna thak, ngaihsutna thak suaksakna. Lai Siangtho zia tawh muhna maw. Den lam ciang en to lai ding, tuate. Ciang mizawngte huhna cih khawng kipan ding ci maw. Okay. Tua le ngah ding pen Pasian pianzia ngeina thak maw. Tua ngah ding, tua le lungnopna man taktak ngah ding. Tua ciang kepcing ding ka cih uh pen mawhmaisakna, kam hoih zatna, thuman le thutak, thalawhna ci. Bang ci maw, thalawhna maw, ei mi a chang hi lo ding thalawhna. Khutbetna pen e guai. Tun tua teng hih kei leng pen, aw, hih dan a lui le a thak om maw, hi ziau ding tun pen nasia mahmah maw. Papite khutbetna pen e guai, very good, tangvalte tawh maw. Okay, tun. Kawte numeite maw, numeite, nupite, numeite ci ni. Tate khangnote bek a tawpna, sa maw. Take turn. Okay, ko nunlui ah tawpsan ding pen 31na, mate a tamzaw muhna, muhte hi na, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kineihkhemna, gutatna, ina dawimangpa zong hun piak, na tawpsan ding. Ina i sup ngamna hun awng le free time ci ina tua pen bang hiam cih leh dawimangpa hun i piak loh nadinga hun awng nei lo ding, hun awng nei kei leng mawhna i bawl nading, ei le ei hun awng kipia lo ding maw, tua i sup ngam ding pen i hun awng, i free time to do whatever we feel like doing, tua pen tawpsan ding mate, sup ngam ding. Tua le khahkhiat dinga kamguh, kamkhauh tawh pauna le heh paisuakna cih dante khahkhia ding maw. Tua ciang nunthak a kipat thak dinga kamnem ahi zong, kamhoih ahi zong, kihehpihna le mawhmaisakna cihte pen kipat thak ding hi ina, a neisaten lenkip ding maw, a cia mawhmaisakna zong a nuai-ah om pah ina, tua khit ciang ngah thak dinga Topa Kha Siangtho in le ngaihsut hoihna. Ngaihsutna thak maw? Ngaihsutna thak, sorry, man. Amen. Tua teng hinte, lungdam. Amen. Na sia luai guai, Topan thupha hong pia in, nupite khutbetna pia ne guai. Hey, ka laisai. Hey, hih pen biblical way of thinking maw. Ei a pen positive thinking hi lo. Biblical thinking a kisin maw. Gen lai ning maw. A hoih lam vive a muhdan lian hi lo ina. Tua nupite gen mah bang ina. He, Topa Kha Siangtho tawh kituak a ngaihsutna maw. Nupite khutbetna pia ne khat vei lai. A laisai, na sia luai cia guai. Topan thupha hong pia. Tun khangnote. Okay. Youth group, pai vo leh. A laisai. Youth group te na vekin pai vo leh, he ding nge, ding nge, ngai deuh a kua tek na hi hiam maw. Okay, will you please come, everybody, and surround Siamah Masi maw. Hi dih vo leh, hi dih vo leh, bang teng ai ta. What are the things that you will end, you will lose, you will let go? And what do you start in a new beginning that is rooted in Christ? Pai vo leh guai, siam lua hang ei guai, tuni pen i sunga lut ngiat ding deih hang ei, dente i sin ding tampi tak om to maw. Tua ciang hih a lui peuhmah pen bang ai ta. Inn ah zong zang lo ding, sang ah zong zang lo ding, biakinn ah zong zang lo ding, koima zong, mawtaw sungah zong zang lo ding, nang kia namte zong zang lo ding. Okay. Old a ding pen, ending a ding pen, deceitful desires. Zawhkhemna le kineihkhemna maw. And then losing pen corruption and old self. Tua ciang a bang sum ngam de cih leh, i mi lui hihna sum ngam ding maw, ngeina lui. Ei a pen bang ai ta, ka zongsatna ka hih hang repcia pa lo mahmah ni cih pen a sum ngam lo lua hi mawk e, i tel diam. Tua khit takte, naupangte bang hi leh, the approval of your what? Peers. Tua pen bel sum ngam lo lua hi ciang a, you know that you have to do something, but you don't want to be different from others. But be dare to be different for Jesus. Amen. Van gen lai vo. We letting go falsehood, anger, stealing, unwholesome talk, rage, bitterness, and slander. New a ding pen, start pen, new attitude of mind, which includes compassion, truthfulness, forgiving, kindness, sharing, building others. And what we gain from that is new self. You gain a new self in Christ. And what we hold on to is righteousness and holiness. Okay, amau pen, nang pen new self, piangthak i cih pen. Hong zui vo leh hehpihna tawh, na kha bek piangthaksak kenla. Na ngaihsutna, na mit, na kam, na khut, na khe, na pumpi zong a piangthak dingin Topan deih hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni le. Okay, everybody stand up. Okay, dingto ni na. Vekpi-in mitsi ni maw. Tuni-in a ngeina lui thei ta kive maw. I theih nang ngiat a tuni-in a exercise hun la ngiat a hong kibawlsak ahih manin hih ngeina lui a om limlim leh, it's your responsibility to deny it. Pasian in nang tavuan hong pian, nang nial ding na tavuan, hong huh ding Kha Siangtho. Maw, Kha Siangtho pen sepsak Kha Siangtho hi lo. Nang i kusa hong sepsak hi lo. Nang tanga a sem hi lo. Nang Jesu na itna tawh, aw, ken mi lui ngeina hong pai ding, nial ding. Ahi hangin ah, Jesu sungah ei pen nam nih bang ai ta, holy le faithful. Ei pau in bang ai ta, mi siangtho le mi citak. Okay, tua bangin nungta nawn ci teng khut lam ni. Okay, thungetna nei ni maw. Topa lungdam ung, Khazih sungah ko i new identity. Our identity is received, not earned. Ko i hihna thak, mi siangtho le mi citak ka hihna uh ka thalawh uh hi lo zaw, nong piaksa hi a, mi siangtho hi khin ka hih manun a siangtho lo ngaihsutna, a siangtho lo nek le dawn, a siangtho lo sep khempeuh Jesu min tawh mangpha ka khak uh hi. Tuni a kipanin ah nangma Jesu Khazih ngeina thak tawh kalsuan thupha hong pia ta in. Break time sungah thupha hong pia inla, aw, fellowship le nek le dawnte, a sem a bawlte, piakhiate tungah a nek dawnte thupha om ta hen. Topa Jesu min tawh lungdam kong thungen kong kiapih Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.